Tere! Jälg on taas teie ees. Tänases saates vaatleme kliimamuutusi. Teadlased ennustavad, et pöörased sajuhood ja ootamatud kuumalained on uus reaalsus. Ja aasta-aastalt muutub asi aina hullemaks. Mida me inimloomad siis ette võtta saame, et kohaneda kliimamuutustega või neid natukenegi leevendada? Seda me täna Euroopa rohelises pealinnas uurimegi. Maailma keskmine temperatuur aina kasvab. Võrreldes tööstusrevolutsiooni eelse perioodiga on maamunal soojem tervelt 0,8 kraadi võrra. Euroopa mandrialal on kliima viimase 10 aasta jooksul 1,3 kraadi soojem kui enne tööstusrevolutsiooni. Eestis on viimastel aastakümnetel temperatuur tõusnud 0,3 kraadi kümnendi kohta. Suuri kliimariske, millega kaasneb oht inimeste elule või oluline majanduskahju, me veel kartma ei pea. Küll aga on juba tunda ning ka edaspidi oodata väikese või keskmise mõjuga riske. Mis siis juhtub, on see, et kõik muutub intensiivsemaks. Et kui on kuum, siis on väga kuum. Kui on sadu, siis on valing vihm. Ja et selle kõigega tuleb kuidagi hakkama saada. Näiteks kuumalainete kohta on teinud Tartu Ülikool meile 3 uuringut. Esimene kord neid mõõdistati 2014 aastal, teine kord 2018 aastal ja kolmas kord 2021 aasta juunis. Ja see, mis välja tuli, et kuumalained on sagenenud ja soojussaari tekib Tallinnas rohkem. Soojussaared tekivad sinna, kus on palju asfalti ja tumedate katetega katuseid. Neid on Tallinnas omajagu, näiteks tööstuspiirkonnad või kaubanduskeskused. Mõõtmised näitasid, et sellistel aladel küündivad pinnatemperatuurid üle 30 kraadiga siis, kui õhk on märksa jahedam. Kuumade ilmadega võivad soojussaarte tunnetuslikud temperatuurid ületada 50 kraadi. Enamasti elamupiirkondades selliseid probleeme ei teki, aga mõnes kohas seda ka. Ja mis on oluline inimeste tervise seisukoha peal ka, et kui rahvastik vananeb, et siis vanematel inimestel on nende kuumalainetega ja soojasaartega keeruline toime tulla. Mis Tallinn selle kohta siis teha tahab ja mis me teha saame, on see, et esiteks planeerida rohevõrgustikku, suuri puid, haljastust, mis neid sooja saari vähendab, võimalikult vähe või siis vähemalt killustatuna planeerida neid tumedaid alasid, et asfaldi keskel oleks ka muru või siis puid, et siis ei teki selliseid tugevaid neid sooja saari. Kliimamuutuste siin rohelise pealinna kontekstis on viimasel ajal läbi käinud selline termin nagu varjupuud. Mis asjad on varjupuud ja kellele neid vaja on? No tegelikult varjupuud on lihtsalt see, et puud, mis tekitavad varju. Ja kui me istutame, siis me sellel aastal siis esimest korda proovisime leida sellised asukohti, kus nende istutamisel siis proovime istutada võimalikult suuri puid, et see vari tekiks nagu kiiresti. Selle aastane suvi tegelikult näitas, et varju on vaja. Esimesed sellised suuremad istikud on tõesti ilmselt nii mõnelegi kerkisid üle öö. On Paldiski maantel linna tuleval suuna juures, soo peatuse juures, ehk siis loomaaia värava juures. Päris põnev, kui ei teaks, et need on äsja istutatud puud, siis ei oskakski kohe vaadata, et mina olen 1,70 m pikk ja see siin ikka mingi 5-6 meetrit on. Ja teispool teil õunapuudega siis täpselt sama lugu. Tõesti saab väga suuri puidistutada. Tallinna riskianalüüsid näitavad just, et nii need kuumalained, valingvihmad, kui ka siis hästi tugevad tuuled ja tormirajud, et need intensiivistuvad. Sagenevad ja intensiivistuvad. See tähendab seda, et seal vahepeal võib olla täitsa normaalne rahulik periood, aga siis kui tuleb, siis tuleb kõik korraga. Teine kliimamuutuste ilming on valingvihmad.
kus korraga tuleb taevast alla ebaharilik kogus sademeid ja seda juhtub üha sagedamini. Kuigi me tunneme, et sajab just kui rohkem, siis senised mõõtmised näitavad, et keskmine aastane sademete hulk Tallinnas veel eriti kasvanud pole. Paradoks on selles, et varasemaga võrreldes on linn niivõrd täis ehitatud, et vihma veel pole enam võimalik omas tempos pinnasesse imbuda. Et siin on siis mehaanilise puhastuse nii-öelda esimene etapp, kus meil linnas tuleb reovesi sisse. Siit all on siis kanalid, mida mööda reovesi voolab. Ja siit me võtame siis sellise suurema olmeprahi ja... See sorteerib siis olmet, mis siia sisse tuleb, ja? Just. Nii, kõige lahedamad asjad, mis te siit leiate. Sa enne juba mainisid mulle, et isegi jõuludajal tuleb mandariini koori. Jah, et see on hästi sesoon, et mis meil tuleb, et jõuludajal on, jah, mandariin. Toidujäätmeid on hästi palju ja üldiselt hügieenist jäämed. No kõik, mis veetsipotist alla mahub. Mobiiltelefonid, raha. Jah, raha, mobiiltelefon on ka leitud siit. Et... Mis meie kõige suurem probleem on see, et kui me tuleb hästi palju sademeid ja reovi osakaal on hästi madal, siis me võime oma selle nii-öelda bioloogilise puhastuse ära rikkuda. Siis meil on siin bakterid, kes teevad väga palju tööd ära, kes reovet puhastavad. Ja kui see sisuliselt puhta veega nagu ära uhutakse, eks bakteril ei ole nagu süüa, siis selle kultuuri nagu taasloomiseks võib minna nagu nädalaid kui mitte kauem. Et seetõttu me oleme sunnitud ka kriitilisel piiril siis avama need ülevoolud ja sademevesi koos reoveega siis nagu keskkonda juhtima. Ehk siis see tähendab seda, et kui on laussajud, te peate mingid kraanid lihtsalt või puhastussüsteemid kinni keerama ja siis kõik, mis läbi kanalisatsiooni tuleb, läheb otse merre. Ei, kõiki lähe. Kõiki lähe. Et me ikkagi võtame maksimaalse vastu, mis on meil võimekus. Et mehaanilises puhastuses, kus 18 000 kuupmeetrit tunnis, bioloogilises natuke vähem. Et selle me võtame ikka vastu, aga kõik, mis sellest üle jääb, siis me oma peapumples siis suuname merre. Kas see tähendab ka kogu seda prügi, neid hügieenisidemeid, mandariinikoori ja šokolaadipabereid ja raha? Sisuliselt küll, jah. Aga ütleme, kui on sellised ikkagi ekstreem olud, siis reove osakaal seal on nagu üsna väike, et üldiselt see lahjenduse tase on meil seal üks viiele, et üks osa on reovet ja viis osa on nagu sademet. Aga ütleme, kõik, mis selles reoves on, siis paratamatult ka nagu merre läheb. No, samamoodi siis ka ju sademevees, sest ma kujutan ette, et inimesed ikkagi väga palju prahti, just pisi prügi satub ju rentsisse. Jah, et kõik, mis tänaval ikkagi käest maha kukub, see tuleb kas läbi ühisvoolse kanalisatsiooni, tuleb see jaama, no kus me saame küll selle välja võtta või siis kui on lahkvoolne kanalisatsioon, siis ta läheb otsilma puhastamata, läheb merre. Ja seal on tegelikult, me räägime veel mikroplastist, mida ei ole silma küll see nähagi, et siis kõik need plastik pakendid või mida iganes, et looduses ta nii-öelda hakkab lagunema ja siis ongi need hästi väiksed siis plastikosakesed ja mida tegelikult mere elustiks siis seda sisse sööb. Põhiline, kuhu me oma ressurssi suunam, on see, et me saaks seda sademet ära immutada. Et see, et ehitad ühe suuremaid torusteid, see ei ole lihtsalt nagu jätkusuutlik ja keskkonnamõistlik nagu mõistlik lahendus ja tihti pole ka nagu ruumi selleks sinna. Maa sisemus on tegelikult erinev kommunikatsioon on täis. Et meil praegu inimesed töötavad selle nimel, et terviklikult vaadata peale, et kus me saame immutada, kus me saame kasutada näiteks olemasolevaid tiike või looduslikke selliseid nii-öelda nõguseid alasid, kus suure vee korral siis me saaks vett siis nagu täita, veetaselt tõusta ja mis isenes töötab ka nagu puhastina. Need nimetatakse viibetiikideks, et see valingviit tuleb alla, siis osa sellest veest läheb sinna viibetiiki ja siis ta nagu aegamisi jõuab sinna sademeesüsteemi selleks, et ei tekiks nagu seda ülekoormust selles sademeesüsteemis, et siis suudab kogu see süsteem vastu pidada. Kuidas siin on kokkupuute punktid Tallinna linnaga üldse, et kuidas te nagu koos toimite? See tegelikult nõuab hästi mitmete osapoolte nagu ühist pingutust. Just, et põhiline ongi just koostöö nii linnaga, arendatega, et meie poolt on sisuliselt ainult selline teadmised torustiku osas, aga linna poolt on tegelikult ja ka arendate poolt on see, et see maapind tuleb leida. Tuleb leida see, et kuhu aljastus panna, kuhu kas on selline vihmapeenraid teha, et kindel on see, et kõike ei saa läbi torustika ära juhtida, et seda peab hakkama immutama.
No linn koosneb inimestest. Kas need inimesed ise saavad ka midagi ära teha? Televaataja vaatab praegu, see saadeb, mõtleb, et... Mina oskas öelda ainult ikkagi, et aljastuse nii-öelda rohkus. Et mida vähem oma nii-öelda koduaed kivisillutisega või sellise nii-öelda kõva katte kära katta, seda parem on. Ja vihma vett koguda. Et katuselt saab tegelikult väga edukalt nii-öelda mahutitesse koguda, seda saab oma taimede kasvamiseks kasutada, et seda vihma vett oleks võimalik palju nagu taas kasutada ja nii palju kui võimalik kinni hoida. Oluline on märkida, et suuremate kuumalainetega tekib ka põuaoht, mida me tegelikult oleme ka just hiljutiselt suvel kogenud. Kuigi Tallinnas ei ole see niivõrd kriitiline probleem olnud, kuna meie joogivesi tuleb pinnaveelt, siis nii Viimsis kui ka teised kõrval olevad vallad on kogu aeg kogenud seda momenti, kus põhjaveevarud vähenevad ja on soovitanud mitte siis haljastuse jaoks kasta. Ja siin ongi, et tegelikult joogivesi ei ole kastmisvesi, et siin tulebki kaks komponenti mängu, kus me tegelikult saame ka koguda vihmavett. Et samamoodi on impeerned, aga me võime ka koguda enda tarbeks seda siis majapidamisse või siis kastmiseks. No üks variant on tõenäoliselt see, et panen endale mingisuguse suurema anuma vihmavee toru alla, eks ole, aga tegelikult see on midagi, mida saavad ka kinnisvara arendajad juba planeerida. Missugused lahendus välja mõeldud on? Absoluutselt, et see oleks iga vastutustundliku arendaja nii-öelda enda initsiatiiv juba näidata seda, et kui on planeeritud uued arendused, et siis oleks võimalik inimestel ise juba seda tarbe kastmiseks mõeldud vett siis koguda. Ja seda juba projekteerimise käigus need lahendused ette näha, et see on praegu, ta võib olla vabatahtlik, aga kindlasti tulevikus on see juba muutub kohustuslikuks. Muutuv kliima nõuab linnakeskkondades uusi säästlikke ja efektiivseid lahendusi. Kuigi on oodata, et tulevikus on linn rohelisem kui praegu, ei saame paraku ka siis ilma asfaltita hakkama. Me oleme tegelikult praegu Viimsis, mitte Tallinnas, aga Viimsiga on teil koostöös üks väge projekt valminud. Mis on? Tallinna linn koos Viimsiga olid siis säästva sademeve lahenduste suunitlusega projekti tegemas ja Viimsiga ehitas välja siin väga vahva parkla, kus siis kõvakattega pindadega on katsetatud ja leitud palju paremaid alternatiive tavalisele asfaltile. See siis imab suurtemate valingvihmade ajal, võtab kinni ja suunab siis küll sademevee torustikesse, aga moment ongi see, et ta ei hakka koormama ja see kõik jõuab nii-öelda natukene settida ja siis ja jõuab... Aeglaselt imbuda. Aeglaselt imbuda ja jõuab sinna, kus ta lõpuks jõudma peab, et annab seda viiba aega, mis on siis valingvihmade korral ongi see võtmasõna. See keskmine osa on siis tehtud asfaltplastikuga segamini ja siis, mis on mõnevõrra tumedam, on siis meil treenasfalt, et seal on ikkagi nii-öelda võtme number, et kuidas siis vesiga tegelikult imbub, et see vahe on ikkagi märgatav isegi, kui me selle plastiku asfaltiga võrdleme. No see nüüd peaks siis olema see testkoht, kus on vett läbi laskev asfalt. Jaa, treenasfalt, vaatame. Treenasfalt on see peensõna. Jaa. Põhimõtteliselt. No vaatame, mis ta nüüd siis teeb. Oleme kihi maha. Kuule ära see märgi. Vaikselt imbub tõepoolest. Lähebki. Kas see võiks siis olla ka nagu kogu uue linna teekatte nagu potentsiaal juhul, siis kui on alla mingi drenaas tehtud? Ja? Kindlasti on üks variantidest, et nii murukivi kui see on mõlemad paremad variantid tavalisel asfaltil. Kestlik linnaplaneerimine eeldab veel üht ressurssi. Senisest märksa suuremat osavõtlikust kodanikelt. Selleks katsetatakse Tallinnas seni tõhusaimat kliimateemadel kaasarääkimise metoodikat rahvakogu. Rahvakogu on selline uus elanike kaasamise meetod,
kus siis kutsutakse kokku läbilõike elanikkonnast. Ehk siis tõesti selline mini Tallinn tuleb kokku ja antakse siis neile inimestele selline küsimus, üks dilemma ette, mida linn peab nii kui nii lahendama, lahendusi leidma. Ja Tallinnas siis see küsimus, millel hakkab rahvakogu vastust otsima, on see, et kuidas siduda Tallinna haljasalad ühtseks tervikuks üle linna. Ja siin on tegelikult kohalikel mõndagi kaasa rääkida, kui esmapilgul võib-olla tundub, et no, mida mina tean linnaplaneerimisest. Mm-hmm. Aga ei peagi midagi teadma, sest tõesti me oleme ju kõik, et kas sa elad Lasnamäel või Nõmmel, et ükskõik, et siin samas Põhja-Tallinnas, et tegelikult, et võib-olla see ongi, et mida me ei märka igapäevaselt, et see, et kui palju meie ümber on loodust, rohelust, kui palju on betooni või asfalti, et see mõjutab ka meie heaolu, meie vaimset tervist ja sellest kõigest me nagu räägime ka seal rahvakoguse. Missugusel viisil üks rahvakogu liige saab siin reaalselt kaasa rääkida? Mis ta teha saab? Kuidas see programm üles ehitatud on? Rahvakogu jälgib sellist rahvusvahelist standardit. Rahvakogust on üle maa üle globaalselt korraldatud juba 70. Alates. Ja sellepärast nagu teame, et kui sa annad inimestele selle aja ja ruumi, kutsud nad kokku, saanad neile tasakaalustatud info, parima teadmise, mis sellel teemal on. Rahvakogu tuleb kokku 5 päeval. Eksperdid ja huvigrupid viivad osalised teemaga põhjalikult kurssi ning spetsiaalse metoodika abil õpetatakse rahvakogulastele, kuidas omavahel konstruktiivselt asju arutada. Nii sünnivad konkreetsed ettepanekud linnavalitsusele. Rahvakogu puhul on see ka eriline, et me ei tule üldse enne avalikuks selle plaaniga, selle kaasamisega, kui ei ole linnasiseselt kokkulepet. Et mis nüüd ettepanekuks seda siis saab ja nii-öelda, kelle töö lauale ettepanekud novembris siis jõuavad. Mm-hmm. Ja Tallinna Strateegia Keskus, kes on siis linna poolt peamine rahvakogu kokkukutsuja, et neil on ka vastutus, siis nad kutsuvad kokku juhtrühma, kus on peamised olulisemad ametid juhid, kes siis võtavad endale vastutuse aasta jooksul. Peale rahvakogu tegelikult siis kohe analüüsida, vaadata üle need ettepanekud, vastata neile, vastata rahvakogu liikmetele, et mis nüüd seda siis saab. Ja seejärel siis ka leida need parimad kohad, parimad hetked, millal neid ettepanekud saab ellu viia. Nad liiguvad vaikselt tööprotsessidesse ja otsustesse. Näiteks haljastu tegevuskava, mis tuleb koostamisele järgmine aasta, et otse sinna saavad ka juba ettepanekud arvestatud. No, kogu selle vestlusajal on sul üks roheline raamat ka olnud käes, et mis asi see on? Tegemist on Tallinna kliimakavaga. Tallinna kliimakava valmis 2021. aastal. See on Tallinna kodulehekülje pealt kättesaadav ja siin on väga selgelt kokkuvõtlikult räägitud erinevatest tegevustest, mis Tallinn teeb esiteks selles, et kliimamõjusid vähendada. Ja teiseks siis ka sellest, et mida siis teha, et kliimakriisiga kohaneda. Ja siin on kirjeldatud ka erinevaid riske, erinevaid stsenaariumid, mis me teha saame ja pluss räägitud siis natukene ka üksikasjalikumalt nendest tegevustest ja tegevuste maksumusest, mida me peaksime siis aastani 2030 ellu viima, et seda kliimakava täita. Tallinna kliimakavas on lahti räägitud ka pealinna soov aastaks 2050 olla kliimaneutraalne, ehk saavutada punkt, kus kasvuhoonegaaside heide pole suurem kui ökosüsteemi sidumisvõime. See tähendab tõsist pingutust nii majade renoveerimisel kui kütte- ja jahutussüsteemide täiustamisel. Lihtsalt lahendust ei ole, odavat lahendust ei ole. Esimene asi on, mis tuleb teha, on vaja hooneid renoveerida energiatõhusamaks, sest et mõõtmised näitavad, et umbes 50% võib küttekulu väheneda, siis kui maja on korralikult soojustatud. Et selle soojustamisega koos Tallinn soodustab tervikrenoveerimist, mis tähendab seda, et ka ventilatsioonisüsteemid korda teha ja üldse mikrokliimaga tegeleda, et saaks seal korda. Ja omakorda selleks, et kasvuhoonegaase üldiselt soojavõrgust vähendada, et siis esimene lahendus on see, et kaugküttevõrgus suurendada taastuvenergia osakaalu. Me oleme siin juba väga palju panustanud keskkonna poole pealt. Et roheliste kütuste kasutusele võtt, mis on siin viimasel 14-15 aastal aset leidnud, on meid viinud tänaseks 2/3, nii et kogu aasta toodangust
toodame siis energiatõhuselt ja roheliselt. Peamisteks kütusteks on täna puiduhake ja heitsoojus ja meie eesmärgiks on siis 1/3, mis on jäänud täna maagaasile. Ehk siis mitte põletada fossiilkütuseid, olla sõltuv imporditavatest kütustest, et see on meie väljakutse. No ilma asjata ei ole me täna siin Tallinna reovee puhastusjaamas. Te hakkate siin ka midagi täiesti Tallinna mõistes ju esmakordselt tegema. Jaa, nii ta on. Et me näeme, et suur roll on soojuspumptehnoloogial. Eesmärgiks oleks meil 2027 jõuda 90% portfellist CO2 neutraalse tootmiseni. Juba aastaks 2027. Ja. See on kohe. See on kohe. Antud juhul on eesmärk kasutada ära reovees olev soojus. Ja soojuspump tehnoloogiaga tõstada siis kaugkütte võrgu jaoks sobivale temperatuurile. Meil on eesmärk kasutada nii reoveest siis saadavat soojust kui ka mereveest. Et mereveega läheb natuke kauem aega, kuna ta on tehnoloogiliselt keerukam. Protsess näeb välja sedasi, et enne merre jõudmist käib puhastatud reovesi läbi soojusvahetite. Kinni püütud soojus suunatakse kaugkütte võrku ning seda saavad tarbida kõik kaugkütte kliendid. Analoogse soojuspump tehnoloogia abil asub Utilitas lisaks reovee puhastusjaamale peatselt eraldama soojust ka mereveest. Aga 2027, kui me räägime eesmärgist, et 90% oleks Tallinnas siis süsinikneutraalne tootmine, õnnestuks meil vähendada CO2 üle 100 000 tonni. Et noh, ma ei tea, kui võrdlusesse panna, siis 100 000 tonni võrdub sellise 50 000 auto aastase heitmega näiteks. Ja. Et see on päris suur number. Paljud Tallinna kliimateemad on tuule tiibadesse saanud tänu mainekale Euroopa rohelise pealinna tiitlile, mida Tallinn aasta lõpuni kanda saab. Krista, rohepealinna tiitel on tegelikult ju kliimateemadele tohutult tähelepanu juhtinud. Mis nüüd saab, kui see tiitli aasta ükskord läbi saab? No meie oleme ikkagi töötanud nagu selle nimel ja selle põhimõttega, et see roheline pealinn ei ole nagu üheaastane projekt, vaid et ikkagi, et selle aasta raames me ikkagi lükkame nii-öelda kiirendi sisse paljudele rohepöördelistele tegevustele, mis loomulikult ka kliima siis muutustega aitavad paremini toime tulla linnal. Praegu nende viimaste uuringute järgi ikkagi see keskkonnateadlikkus on inimeste hulgas tõusnud, et loomulikult me tegelikult teeme sellised põhjalikumad nii-öelda rahulolu uuringud järgmise aasta alguses. Ja noh, ma arvan, et ta on väga palju ikkagi aidanud kaasa see aastaga sellele, et kuidagi rohkem kogu linnaorganisatsioonis keskkonnateemadele ja ka kliimamuutustele tähelepanu nii-öelda juhtida. Kliimamuutuste kontekstis soovitaksin mina isiklikult investeerida nii kõvakattega vihmavarju kui ka kummist päästeülikonda, kui õhukestesse riietesse ja suurde lehvikusse. Muideks kõiki neid asju leiab hästi varustatud taas kasutuspoodidest. Kohtumiseni järgmisel nädalal.